الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وأصحابه الكرام. ثم الفاتحة إلى روح المصنف الكتاب العارف بالله تعالى سيد شيخ الإمام أحمد بن محمد بن عبد الكريم بن عطاء الله السكندري. ثم إلى أرواح مشايخنا ووالدينا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وقراباتنا وجيراننا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. نوينا التعلم والتعليم، تذكر والتذكير، نفع الانتفاع والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى، ابتغاء مرضاة الله وقربه وثوابه. آمين. اللهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat yang telah Allah curahkan kepada kita, sehingga pada malam hari ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam majelis pembacaan Qasidah Burdah dan dilanjutkan dengan ta'lim, yang mana niat kita semata-mata beribadah kepada Allah dan mengharapkan ridha serta curahan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan segala hajat-hajat kita dunia dan akhirat segera dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam juga kita haturkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat beliau, dan pengikut beliau sampai akhir zaman. Hadirin wal hadirah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, melanjutkan daripada ta'lim kita, yakni halaman 9 atau halaman 56. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. شتان بين أهل السعادة وأهل الشقاوة. Yakni perbedaan yang sangat jauh antara orang yang ahli sa'adah, yakni orang nang bauntung, wa ahli syaqawah, orang nang calaka. Nah, jadi kada sama orang nang bauntung lawan orang nang calaka, baik semasa hidupnya, apatah lagi sesudah matinya. Orang nang bauntung itu adalah orang nang senantiasa taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang nang calaka, orang nang senantiasa ingkar dan berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukankah Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran? Ujar Allah Ta'ala, "أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون." Apakah orang nang mengerjakan akan kejahatan itu dikira sama lawan orang nang beriman? Semasa hidupnya maupun sesudah matinya. Orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan orang tersebut mengerjakan akan amal saleh, maka orang tersebut mendapatkan kehidupan yang nyaman. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala juga berfirman, "Man amila salihan," siapa yang beramal saleh, "min zakarin au unsa," daripada laki-laki atau bibinian, ujar Allah Ta'ala, "wa huwa mu'minun," hal keadaan dia tu beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "falyuhyihannahu hayatan thayyibah." Allah berikan mereka itu kehidupan yang baik di dunia. Apa maksud kehidupan yang baik di dunia? Yakni kehidupan yang tenang, yang senang, yang gembira, tentram, zahir dan batinnya. Nah, sesudah matinya pang, jauh lagi mereka itu mendapatkan ketenangan dan kenyamanan. Nah, berbeda dengan orang nang syakawah, orang nang celaka, yang semasa hidupnya hanya mengerjakan akan kejahatan, yang tiada beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka mereka itu mendapatkan kesusahan di dunia, apatah lagi mereka itu sesudah matinya tadi. Nah, banyak daripada hadis baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang menyatakan kehidupan orang nang beruntung sesudah matinya itu mendapatkan kenikmatan dari Allah. Nah, di antaranya di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam surah Yasin, apa, ayat 26, "Qila udkhulil jannah, qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin." Daripada Habib An-Najjar yang mereka itu membunuh kepada beliau ketika berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika itu Allah Subhanahu wa Ta'ala menyuruh kepada beliau, "Qila udkhulil jannah," masuk engkau ke dalam surga. "Qala ya laita qaumi ya'lamun," andai kaumku mengetahui yang demikian itu. "Bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin," di mana aku mendapatkan ampunan dari Allah dan mendapatkan kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini Habib An-Najjar mencerita, apa, perkataan beliau dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran sesudah wafatnya beliau, sesudah matinya beliau, sesudah beliau masuk ke dalam kubur, beliau berkata, "Andai kaumku mengetahui dengan apa yang diberikan oleh Allah kepadaku." Menyatakan bahwa orang yang beruntung, orang yang sa'adah itu mendapatkan kehidupan yang nyaman. Nah, belum lagi pian orang nang ahli kubur itu. Ketika orang yang beriman itu masuk ke dalam kubur, mereka itu disambut oleh para arwah orang nang beriman. Nah, disambut sebagaimana kaya kehidupan di dunia yang berangkat musafir perjalanan jauh baru kembali disambut, kaya semacam ada perayaan. Nah, jadi jangan dikira ketika orang yang beruntung itu meninggal dunia yang dilihat ukuran tanah aja nang 1 kali 2, kada. Ketika masuk ke dalam kubur, hijab itu langsung dibuka oleh Allah, kanan kirinya itu kada lagi melihat tanah. Nang dilihat itu adalah kebun daripada kebun surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di dalam hadis Nabi, orang nang beriman itu ketika melihat jenazahnya itu, mayatnya itu, jasadnya itu dibawa, dimandikan, dikafankan, kemudian dibawa ke dalam liang lahat, mereka berkata, "Qaddimuni, qaddimuni." Lajui, lajui jasadku ni dibawa. Apa nang dilihat mereka itu? Yakni taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebaliknya pang, orang nang syakawah, orang nang rugi, mereka itu apa nang dilihat? Nang dilihat nang 1 kali 2 meter jua tadi kah, nang kuburan tadi? Kada. Dibuka hijab oleh Allah, mereka melihat akan api neraka, akan siksaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka berkata, "Kembalikan aku, kembalikan aku. Handak hidup pulang, cuman kada kadada daya upaya lagi. Jadi kata beliau, syattana baina ahli sa'adah wa ahli syaqawah, ada perbedaan yang jauh antara orang nang bauntung lawan orang nang celaka. Jauh bedanya, kada sama. Samasa hidup aja orang nang bauntung jauh nikmatnya berbanding orang nang celaka tadi. Lalu kata beliau, fa ahlus sa'adah, yakni tanda orang nang ahli sa'adah, artinya beliau menerangkan kepada kita bahwasanya adakah ahli sa'adah, tanda-tanda yang akan disebutkan oleh beliau itu di dalam diri kita. Maka apabila ada di dalam diri kita, beruntunglah kita. Berarti kita tercatat sebagai orang ahli sa'adah. Iza ra'au insanan ala ma'siyatin ankaru alaihi fil zahir wa da'au lahu fil batin. Orang nang sa'adah tadi, orang nang bauntung tadi, tandanya jar sidin apabila melihat orang nang mengerjakan maksiat, pada sisi zahirnya mereka itu ingkar dan benci, yakni wajah mereka itu menunjukakan akan wajah yang tidak senang, tidak suka, benci kepada orang nang mengerjakan maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi, jar sidin, wa da'au lahu fil batin, batin mereka, hati mereka itu mendoakan orang nang berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ketika melihat orang nang berbuat maksiat, kita tolongi. Kita tolongi supaya saudara kita orang nang beriman tadi tu mendapatkan ampunan dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita doakan mudahan sidin itu betobat kepada Allah. Mudah-mudahan mendapatkan ampunan dari Allah, supaya saudara kita nang seiman tadi mendapatkan keberuntungan. Hati nang demikian itu, nang mau mendoakan kepada saudaranya nang beriman, menandaakan bahwa hati mereka itu bersih daripada kebencian dan segala hawa nafsu. Urang beriman ini, ujar guru kita, saumpama kaya urang nang naik perahu. Ada sebagian yang berada di atas, ada sebagian yang berada di bawah. Maka ketika ujar sidin nang di bawah tadi itu handak mengambil air, mesti inya naik ke atas, karena mulai bawah kada kawa maambil air. Nah, ketika inya handak maambil air naik ke atas, lalu sebagian daripada nang di bawah tadi berkata, "Kada usah kita, jar, mariputakan maambil banyu lewat atas, kita liwat bawah aja, kita cungkil, kita lubangi kapal ini nih, nah, supaya banyu masuk, lalu kita kawa maambil air." Ketika orang nang di atas melihat akan nang demikian itu, daripada saudaranya melakukan akan kerusakan, melakukan akan kesalahan, maka mesti nang di atas tadi memberikan nasihat kepada saudaranya tadi, hingga kapal nang ditumpangi daripada sama-sama sepersaudaraan tadi selamat sampai kepada tujuan, kada sampai inya malubangi. Begitu pula kita orang nang beriman, sama-sama orang nang bersaudara. Jangan sampai daripada saudara kita ini melakukan maksiat. Kalaupun melakukan maksiat, zahirnya kita kada senang. Zahirnya kita ada kebencian. Tapi hati kita senantiasa mendoakan kepada mereka, mudahan bataubat, mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini urang nang syakawah, hatinya tuh kaitu. Nah, urang nang saadah, nang bauntung tadi itu. Adapun urang nang syakawah pang, yunkaruna alaihi tasyaffiyan fihi, wa rubbama salamu alaihi irdahu. Adapun urang nang celaka pang, kaya apa perilakunya? Yakni ingkar kepada urang nang maksiat demi menuruti kasanangan nafsunya, dan terkadang malah merusak kehormatan orang nang maksiat tadi. Jadi inya melihat daripada saudaranya nang beriman melakukan akan kesalahan, batambah inya manyupanakan kepada saudaranya tadi. Nah, umpama nih, ada orang nang beriman tadi melakukan maksiat. Nah, umpama zaman kita, bapacaran inya. Nah, lalu handak melakukan perzinahan, tahu kita yang demikian itu, hadangi hulu, jar. Hadangi inya masuk rumah, kaina hanyar kita gerebek. Nah, bila sudah kita gerebek, kita supanakan, kita pacul bajunya, kita bawa keliling kampung, kaitu kalo. Menandaakan bahwa nang menggerebek tu urang nang syakawah, hatinya kada bersih. Lain kaitu urang nang beiman tadi itu. Belum amun kawa, sekira kita tahu inya bakal melakukan satu kemaksiatan kepada Allah, maka beri nasihat. Tahan, sudahi, jangan sampai tagawi. Ini kada, batambah inya handak dikunci di rumah, handak inya dikurung sampai inya melakukan maksiat, lalu handak diramayakan. Nah, atau umpamanya maling jua, ayo kita intip, ayo kita tahu ai bahwa fulan si fulan sudah nang bakal mancuntan, ketahuan CCTV, cuman kita pancing pulang nang kedua. Bila inya maambil, kita tangkap, kita pukuli. Ya Allah. Ini nang dikatakan daripada ahli syakawah, yunkaruna alaihi tasyaffiyan fihi wa rubbama salamu alaihi irdah. Kada menghendaki inya kebaikan kepada saudaranya, malah aibnya tadi diperlihatakan. Bila ada sifat nang demikian itu, kada, apa, kada katuju melihat daripada urang beiman supaya bauntung, kada katuju inya, malah handak dijurumusakannya. Nang demikian itu ahli syakawah, ujar sidin. Hati kada bersih berarti. Nah, jadi urang nang bauntung itu hatinya memang betul-betul bersih. Melihat urang beiman nang lain, betul-betul mereka itu manjagaakan jangan sampai mereka itu celaka. Jadi jar kita kada nyaman manyaurangan, kada handak senang saurangan, kada handak masuk surga saurangan, handak masuk surga itu sabarataan daripada umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah. Fal mu'minu man kana nasihan li akhihi fi khalwati satiran lahu fil jalwati. Adapun sifat urang nang beiman tadi, urang nang bauntung tadi itu, ujar sidin, adalah mau memberi nasihat kepada saudaranya di kala sepi. Nah, baduduaan tadi ya lo dipadahi, nah, diberi nasihat tadi, dan memberi nasihatnya pun dengan kalam yang bagus, dengan kata-kata nang baik, memberi nasihatnya supaya kada tasinggung, memberi padahan tadi baduaan pulang, itu urang nang beiman tadi, nang saadah tadi, nang bauntung tadi. Satiran lahu fil jalwati, manutupi aib daripada saudaranya di muka umum. Nah, ditakuni urang, kada hakun madahakan inya. Nah. Kada maungkai aib urang tu lah, kada dilihatakan. Ni urang nang bauntung. Nah. Wa ahlus syakawah, adapun urang nang ahli syakawah pang bil aksi, idza ra'au insanan ala ma'siyatin aghlaqu alaihil bab, fadahuhu fiha. Fahaula'i la tanawwaru basairuhum wa hum 'indallahi mub'adun. Adapun jar sidin urang nang celaka, sifatnya tu nang kaya apa? Sifatnya itu sebaliknya daripada urang nang beiman tadi. Urang beiman tadi memberi nasihat badidiaman, aibnya ditutupakan. Adapun urang nang celaka, sifatnya pang sebaliknya daripada urang beiman. Bila ada malihat urang nang bamaksiat, maka inya mencela-cela, manyambati, mahina. Dan pulang, bila inya datang kada mau manarima, kada mau, kada mamadahi urang nang celaka tadi pang lah sifatnya tadi. Nah, dan ini kata beliau menunjukakan mata hati atau basirah urang nang syakawah itu gelap dan kedudukannya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala mub'adun, jauh, kada baisi kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila nang kaitu sifatlah lawan urang beiman. Padahal kita ini diperintahkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu lawan manusia, lawan urang beiman itu bagus hablum minan nasnya. Bukankah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar baginda Nabi, "Ahabbun nas ilallahi ta'ala anfa'uhum linnas." Sebaik-baik, apa, manusia yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah manusia nang bermanfaat kepada orang lain. Ahabbul a'mal ilallahi ta'ala, amal nang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, yakni mamasukakan gembira, sifat gembira kepada saudaranya nang beriman, ala qalbil muslim, kepada hati orang Islam. Nah, itu sebaik-baik amal. Wa taksyifu anhu kurbah, menghilangkan kasusahan daripada orang nang beriman tadi jua. Nah, kada batambah maulah susah kada. Nah, jadi bila kaluar rumah tu lah handak manggembiraakan orang Islam, handak maangkat kasusahan tadi. Nah, atau wa taqdi anhu dainan, atau membayarakan hutang biar 1.000 ha. Hutangnya umpamanya 1 juta, kita bisi duit umpama 10.000, nah 10.000 bayariakan lo tunggal ikitan mancicilakan, ada jua niatan ya kalo. Amun sekaligus 1 juta tu kadada jua kita duit, cuman kawa kita manulungiakan tunggal ikitan. Nah, sebaik-baik amal kalo nang kedemikian itu. Wa tatrudu anhu ju'an, dan apa, memberi makan orang nang sedang lapar. Nah, demikian itu amal nang bagus jua. Nah, bila nang demikian itu kada hakun inya manggawi, handaknya itu mencelakaakan orang nang beriman aja. Apatah lagi ketika melihat orang beriman tadi berbuat maksiat, batambah disakitinya, batambah dicelanya, manandaakan bahwa orang tersebut jauh kedudukannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa iza aradta an takhtabira aqlar rajuli fanzur ilaihi iza zakarta lahu syakhsan. Satu faidah ujar sidin, apabila kamu ingin manaliti atau maukur, nah, akan akal seseorang, maka perhatikan ujar sidin ketika kamu menyebutkan seseorang si fulan pada dia. Nah, jadi kita handak mengetahui nih, orang ini beisi kedudukan kah di sisi Allah atau kada kah? Orang ini hatinya ini bersih kah kada kah? Orang ini akalnya bagus kah kada kah? Maka ujar sidin, cuba pang dibawa habar tentang fulan bin fulan kepada orang tadi. Napa habarnya? Nah, ujar sidin, "Fa in wajadtahu yatufu ala mahmili su'in hatta yaqulu khilna minhu zaka fa'ala kaza wa kaza, fa'lam anna batinahu kharabun wa laisa lahu ma'rifatun." Ujar sidin, bila kita bawa habar kepada orang tadi tentang kabar nang kada baik, nah, kita teh handak mauji tadi itulah orang tadi, mauji guru kah lah, mauji siapa kah, umpamanya mantes nih bujur kah gurunya nih, nah, bujur kah orangnya nih, hatinya bujur bersih kah? Coba pang datangakan satu berita, satu kabar tentang fulan bin fulan, yang mana kabarnya itu nang kada baik. Maka apa tanggapan sidin? Maka bila jawabannya, ujar sidin, fulan tu nang kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini, artinya mamandirakan jua nang kada baik, kada baik tadi, mencela, mencaci maki, maka ketahuilah, jar sidin, bahwa hatinya itu, batinahu tu kharabun wa laisa lahu ma'rifatun, rusak hatinya itu dan tiada inya itu kenal makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi bila kita bakawanan sesama orang beriman, lalu kita bawa habar nang kada baik, fulan bin fulan umpama nih, mancontohakan nih, maukur nih. Nah, patut kada orang tadi jadi kawan. Lalu ketika bawa habar tadi batambah inya manjelek-jelekakan jua, kada bagus diambil kawan. Kada bagus diambil jadi paguruan. Nah, kalau dia menanggapi pang, misalkan pulang, "Wa iza ra'aita yuzkuru bi khairin aw yuzkaru lahu ma yusafu bizzammi wa yahmiluhu ala mahmilin hasanin." Andai pang pulang dibawaakan kabar, nah, kepada seseorang tadi tentang kabar nang baik-baik, tentang si fulan, si fulan nang kaini, kaini, kaini. Nah, ketika engkau menyebutkan aibnya si fulan, si fulan nang kaini, atau misalkan kekurangannya pulang, apa tanggapannya? Nah, bawa sama tadi diuji tadilah nang pertama tadi. Nah, lawan nang kedua sama-sama bawa habar nang demikian itu, lalu inya berkata, wa yaqulu la'allahu saha aw lahu udhrun aw ma asbaha dzalik. Nah, fa'lam anna batinatu ma'mur. Lalu inya menjawab, mungkin ujar sidin, inya tu lupa, mungkin inya tu uzur, mungkin dan lain sebagainya. Artinya kada menyambati itu nah lah kaburukan daripada nang fulan bin fulan nang dibawaakan kabar tadi itu, mencari atau menutupakan segala aib kekurangan fulan bin fulan nang dibawakan kabar tadi, maka pertanda ujar sidin batinahu ma'murun. Batinnya itu terpelihara bagus, berarti salim hatinya itu, bagus diambil kawan, patut jadi seorang guru tadi, amun hatinya bersih nang demikian itu. Fa innal mu'mina ya'malu ala salamati irdi akhil muslim. Karena sesungguhnya mukmin nang sempurna itu imannya, tanda iman sempurna nih ujar sidin, menjaga keselamatan kehormatan saudaranya nang muslim ujar sidin. Nah, jadi baik hubungan tu lah, hablum minan nas baik, hablum minallahnya juga baik. Jadi urang nang saadah, urang nang bauntung itu lawan Allah Ta'ala bagus ibadatnya, zikirnya bagus, qiyamul lailnya bagus, qiraatul Qur'annya bagus, inya lawan Allah Ta'ala. Sabarataan mutabaah bin Nabi sallallahu alaihi wasallam lawan nang khidmatnya kepada Allah. Begitu pula lawan manusia, terutama kepada urang nang beriman, kada mau inya menyakiti urang nang beriman. Hatta urang beriman tu bermaksiat kepada Allah, inya tetap kasih sayang hatinya itu senantiasa mendoakan tadi pian itu urang nang bauntung. Sebaliknya urang nang calaka, walau inya misalkan rajin ibadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi hubungan lawan manusia inya kada baik, seumpama suka manipu, seumpama mengambil harta saudaranya dengan zalim, seumpama lagi inya menggibah, mencela, padahal inya ahli ibadat, maka jalannya tersalah. Atau sebaliknya pula, dengan manusia inya bagus, hubungannya jujur, amanah, tapi lawan Allah Ta'ala kada sing sambahyangan. Nah, bapuasa kada inya, zakat ditinggalakan, baisi duit haji kada tulak inya nang demikian itu. Sebab bakhilnya, maka tersalah jua. Orang nang bauntung, orang nang saadah, kepada Allahnya bagus, kepada hambanya Allah, makhluk-makhluknya Allah juga bagus, terutama kepada orang nang beriman. Ini orang nang bauntung. Demikian ujar sidin sebagai tulak ukur bagi kita, bahwasanya orang nang bauntung dan orang nang calaka itu memiliki perbedaan nang jauh daripada segi amalan, daripada segi akhlaknya. Apatah lagi balasan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang nang bauntung mendapatkan kehidupan nang bagus, baik hidupnya maupun sesudah matinya. Nah, sesudah matinya jauh lebih mendapatkan kenikmatan dari Allah, mendapatkan surga dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kulu wasyrabu hani'an bima aslamtum fil ayyamil khaliyah. Makan, minum, ujar Allah Ta'ala, ketika inya masuk di dalam surga. Ini, ujar Allah Ta'ala, balasan semasa hidup engkau di dunia mau melakukan akan amal saleh, berbuat baik kepada manusia. Hadirin wal hadirah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin ini aja dulu yang dapat ulun sampaikan. Insya Allah pada pertemuan akan datang hakikat umur, panjang umur. Apa maksud hakikat nang sebenarnya umur nang panjang itu? Wallahu a'lam bissawab. Masya Allah, la haula wala quwata illa billahil alil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.